¿Cómo dices mi nombre es en quechua? Dices ñokai pata teo suti o dices ñokai pa teo suti o dices ñokajpata teo suti o dices ñokajpa teo suti o dices ñokaj teo suti o dices ñokajta teo suti. ¿Cuál de estas maneras es lo que tú utilizas para expresar tu nombre? Y aplicando la normalizada, lo que hicieron es sustituir todos estos sufijos que hay por un solo sufijo. Entonces, el pronombre genitivo, como se lo llama, se representa de esta manera. Tú puedes decir como tú prefieras en la región donde tú estás. Puedes decir ñokaipata teo suti, ñokaipa teo suti, ñokajpata teo suti, como tú prefieras, pero en el momento de escribir se tiene que escribir de esta manera. ¿Y cómo se traduce esto? Pero muchos me dirán, eso es fácil, decir mi nombre es Teo. Perfecto. Ahora mi pregunta es, ¿dónde está este verbo y dónde quedó esto? Expliquemos. La palabra mi claramente está aquí. El sufijo adjetivo posesivo se lo representa para la primera persona, que es ñoka, con la y. Por eso decimos mamai, tatai, waukei, etc. Suti es el nombre. Teo es un sustantivo propio, que es mi nombre, y aquí está. Pero no hay en ninguna parte este verbo ser o estar. En quechua, en la conjugación del verbo ser o estar, en tercera persona no existe. Para la primera persona es ñoka, cani. Para la segunda es kanki. Y para la tercera persona debería de ser can, pero en este contexto esto no es válido, ¿sí? Entonces no existe esa conjugación de la tercera persona. Ahora pasemos a esta parte y el por qué no está presente en la traducción. Porque literalmente se traduciría ñokaipata sería de mí, ¿ya? Entonces sería de mí mi nombre es Teo, ¿ya? De mí mi nombre es Teo, pero no decimos de esa manera en español, sino que directamente decimos mi nombre es Teófilo o como ustedes prefieran. Unan chacunchu y chacujuna, ¿se entiende? Kampatari y mataj sutiki. ¿Y de ti cuál es tu nombre? Déjalo ahí en los comentarios. Y también nos dices cómo lo dicen en tu región, ¿no? Lo dicen ñokaipata, o ñokaipa, ñokajpata, o ñokajpa, etc. Cuéntanos ahí en los comentarios. Ajena kaspaja, huascutica macachum, tinkuna kama.